Aba baaba nibatunga obuhwezi obwaba burimu shukaari, sabuuni, omwonyo, ebibiriti, omuceeri hamwe n'ebijwaro kuruga owa Team Merlin Kabuho. Merlin Kabuho owaheerezayo ebintu ebi yaayehanangiriza abeebembezi hamwe n'abatuura ngu bareebukye ngu baabyara emiti. You see, these, these mountains are becoming a death trap. I've advised them to grow more trees on these bare mountains. People should grow more trees, even me myself. We have land on these mountains, on these hills. That is what I'm going to do. Kabuho yaateerera gavumenti omuranga kwerugayo nangwa ekareeba omu nshonga z'abatuura aba. Government for the intervention that they put or that they made, but we still need, these people still need more tarpaulins, they still need food, they need mattresses, and they need so many, some, they need they need medical care. The toilets are not there. Simon Buhako, chairman LC1 wa Kasiika, aho obuzibu obu bwabaire, naagira ngu nk'abeebembezi nibateekwa kureebuka ngu abatuura babyara emiti. Ensozi sozi ngezi okuzirimaho ebyokurya, manya n'emihogo, manya niki, ninza kutanga abataka batarimaho, barimeho, babyaraho emiti. Twatandika kuhandika, namara kuhandika nenanka na baruha kusukumira gavumenti batuyambe batuhe emiti. Esaha zino okunjura egi erikugwa, then tuteeke emiti oku ku masozi ogu. Buhaka yagaruka yagira ngu nangwa eby'obuyonjo nibikyerarikiriza. Kambu egi ngenkuru eri n'abantu 8, betu yine akatoilet kamu, kandi nako kabereka ekereziya, nako kojwire saha ezi tibeine aha barikuyambira. Twine endiijo eri ey'aha kanisa Sendiruku Kigoro, nayo yine enanka toilet egi ey'ekanisa yonka, kandi nayo iri haihi n'okwijura. Saba egavumenti ituwetikaye ituririsha poloti yetu hauma n'ebibanza byetu. Twabiriferwa emyani, eshamboko, ebihimba hauma n'emihogo. Tuume gavumenti irangira ahari kwihira habweri byawenza siturikesoyo omu manyumba, tukakesoyo omu maka, embura yikabya yikawa na muno nayo ebinga nerikeso omu maka ekyo engetse nyenene, bitu egavumenti irangira iturunda aheri kwihira wenza. Abatuura bayoreka okushemererwa ahabw'obuhwezi obu batunga. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.